ya mateyemo kurwa ase bungeria ya North Mugirango imeye county ya Nyamira nigo bono babiri bagwesokena nigo baribireru ase baganetie oboene bwabo magega y'omwana obo munyaruka obwate emyaka 52 abakagotachirwe nse ritukuria rero amuno musacha uyu taramanyikana agoika bono kolengana ni amateyega nigekoerera na goteba buna omunyaruka uyu iga nigo abakagokorerwa egekoreki kyobosoku amuno musacha uyu ase musacha uyu haitubeto bosyo bwaye na nigo agendete konyoro bogwenia ase nyagitari enene ya Nyamira ekero obotuki bwachakiwe kolengana amune bikore biga anene byokubatachira nse abana bake nigo bono munyagitari omunene bwenyagitari ya Nyamira abaire kagwesokya na kuboria abaibori bonsi kolenda abana babo chinga kiechiga bale ase chinka eriko neke bikore binga bune biga mbiri kogendera kwenekigwa ase chinsemo awa ono mwana oyo niga isana mbegerete ebesa ngarusi mapema lakini ngamutume sasta kamata minyoka liso chukwa rusia besa okore ki orete mbaligerie ndagera ejale ngesiringi 200 ono mwana oyo na minyogete bono gakwenda gago chikuikabo angaiga ese jirani na ngabwe barense moiga no abu mwana watena abu no mwana tande beti mwana karandebi so nimedungwa kijiti ngabuli baba medungwa kijiti ntango ndakara bono ngaso kuligele mwana manyinga ngonya kurwali ngabuli baba ngo chikumuguna buya nganyoro mwana oyo mochana nora ngabuli baba ulipewa kangumu mtu alikudanganya na hapana mwana oyo agaika saa 8 akante soso kwacha nikwambie ukweli nilipata mtu alijifunika kichwa na ni mtu ni mrefu na nguo anachua bila hiyo nguo bila anakaa bono mwana oyo akante sasa nilifanywa vitu mbaya nisaidie amanyinga gwe togoko na ninyimogete chinguru chikangera ngaimukio mwana oria kaminyoka goja polisi mawawa kaminyoka lioka basikali mbambu artist kaminyoka lioka goja bakandeta baka ekerenyo tukaike kerenyo bakateba yaya mwana bana Nyamira ali bana munyogetia baka Nyamira ono nonde nyasango nyongonyera ro mwana yo murone mwana agwate myaka 7 akinegero ni sarete bana ngumeti bona ekenekia kone bana lende tabutu nera ndo bana pako mwana na abgatire iga paka no ndinjara iga mumu geta kamubwata paka kamu egera ram bana ngumeti na ekeneke kone ninta geto bana mwana ekogera nenje ko tini konya gekogera tagu chiguro rende naende Samarieta koro ku Dr. Angela Kerubogendi moto nene bwenya gitari ya Nyamira County Referral Hospital no mutie nyoyo elirega twanyorere cases nyingi sana abana bagusaligo abana be myaka emeke mono buna ewiki eliarete twabwata omwana 5 years twatemete kumurwanirira obogima akababuya lakini kesi ekinkerikia moisonde naro twanyorete omwana 7 years nero saletigu banyagitari twatemete bwakitieta kumurwanirira obogima bwae no ali ward badagendrete no kurwaligo nande wiki nere omwana omomura nera aretu bwe myaka ene nera alenge sodomize kusaba abaibori baito kaba careful tafadhali na abana gasi emogo tuma abana butuko nya abana chipara boirete boka tafadhali tigatobe careful na abana baito ebinto bune bigo koleka ase kenyoro nto basa gutubera binte ya ase kenyoro tige binte bibe ekupe na litora nyale gokonya abana kero muntu okubwata omwana bwe myaka 5 nki olengerereti bantu bune abatiga basibu for life ntuntore ready kwecho muntu aletira omwana nyagitari kwa nambaka kotini to defend egente kimbako musibwa omuntu yabwato no nabagambi tiga ko handle ekesi ekenkali omuntu tiga irukotini tiga asibu